Naaiv m'sieqv dorn muoc aqv. Mingh maaiz muoc deix naaiv, mienh muoz doic naaiv. Maaiz duqv deix naaiv. M'sieqv dorn muoc naaiv. Meih mbuo heuc muoc fai heuc maux maiv hiuv. Gu'nguaaz-sieqv muoc 100 ndorn nyaanh naaiv. Dongh naaiv oc. Baengh orn nyei Iu-Mienh Bun channel zorqv yietv caux zungv mienh muoz doic, hnoi duqv buangh mienh muoz doic. Caux jienv mbuo mingh mienh muoz doic, yie mbuo mingh huaav zorqv wuov gu'nguaaz nyei muoc nor, zorqv gu'nguaaz muoc bun saa nauc nyei gu'nguaaz gan jienv mingh mangc gaax oc. Dorh hnoi mbuo hliangv jai bun wuov, bun nyanc mienh muoz doic. Naaiv ninh mbuo nongc gu'nguaaz nyei muoc naaiv yie mbuo mingh zorqv nor. Gan jienv mbuo mingh oc mienh muoz doic. Yie mbuo mingh saau laangh horngc, mingh saau ndau wuov hei horngc laaix gan jienv mingh mienh muoz doic. Dongh muoz doic zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc mienh muoz doic. Gan jienv mingh oc. Mangc gaax yie mbuo mingh haaix oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Gan jienv mingh. Ok, let's go. Daaih mingh zorqv duqv muoc daaih naaiv ziouc bun mbuo mangc maah. Ok, let's go. Mienh muoz doic aengx taux ndau daaih loh. Aengx taux ndau jauv-hlen naaiv mba'hnoi yie mbuo daaih wuov. Jauv benx miuc maaic ga'naaiv naaiv yie mbuo taux ndau daaih naaiv. Gan jienv mangc gaax, mangc gaax maaih hnyouv oc. Gorngv longc maeqc, lorz maeqc naaic gaax maaih maeqc fai maiv. Naaiv yiem Lemon Hill wuov, yiem Sacramento oc. Dongh mba'hnoi yie mbuo daaih maaic, daaih maaiz ga'naaiv jauv-hlen wuov, deix ziouc bun mbuo mangc wuov. Huaav kungx janx wuov, Việt Nam lorqc, hiuv huaav ga'ndiev ndau wuov, deix ziouc mangc gaax. Yiem Sacramento naaiv ninh mbuo maaic naaiv jauv-hlen naaiv. Yie mbuo lorqc daaih naaiv lorqc naaiv. Jiex naaiv naaiv oc. Guaa. Deix naaiv zungv waac naaiv. Zungv maaih borqv duqv lorqc. Ga'liec lorqc, ziouc douh nauh lorqc. Naaiv ga'jang maaih ga'maeqc fai maiv naaiv, ninh gorngv nzengc aqv, yie mbuo daaih zaih nor. Ziouc deix bun mbuo mangc. Taux naaiv daaih ninh, Janx fungx wuov nyanc naaiv guaav guaav bin. Naaiv, ga'gaav liuz. Early, I give to his wife, I say, "You want?" He say, "No." But when he try, from his wife, gaav mienh muoz-doic naaiv wuov mienh guaa, mienh zuangx mienh guaa nor. Naaiv jauv-hlen, naaiv maaic ga'naaiv dorngx aqv. Gaax mi'aqv. Deix dorh mbuo jiex huaav bung jauv mangc gaax oc. Gaax huaav bung maaih haaix nyungc mienh muoz-doic. Naaiv dorh yie mbuo louc daaih lorqc. Yie mbuo louc daaih nyei. Siang. La'gaeqv daaih ndeic se daaih nyei aqv. Deix jiex bung mangc gaax nor. Gaax huaav nor maaih haaix nyungc oc. Eix wuov liuz mbuo jiex bung aqv. Huaav bung mangc gaax aqv. Jiex huaav deix jauv mangc gaax. Janx maaic naaiv nyungc ndorn naaiv muoz-doic naaiv. Yie zuqc tengx janx maaiz deix mv baac daaih janx muangx nor, hnoi daaih yie zuqc tengx ninh maaiz. Ga'ndiev maengx nor maaih nyungc mbe. Mv bung naaiv janx Việt Nam mv baac lorngx naaiv jauv maaic wuov huaav bung jauv la'miuh. Janx camv ga'naaiv. Dingh daaih maaiz ga'naaiv hlaax. Gorngv i tengx maengx daaih janx-dorc maaiz lorqc. Janx-dorc gaax maaih ndorn nyaanh fai maiv. Ok. Zuqc maaiz lorqc. No, this one, this one. Ndorn nyaanh naaiv mba'hnoi yie tengx ninh maaiz, yie zuqc tengx ninh lorqc. Buatc kouv nyei oc. Mbuo yaac kouv lorqc, mv baac zuqc tengx ninh mbuo. 2 มัน 3 มัน 3 มัน 对对对对 4 มัน hor. 4 มัน 对对 1 มัน钱啊。 4 มัน 朋友没食啊。 谢谢啊。 你弄穷了就食咯，都要买了就食咯。 Jangx gorngv waac hiuv deix nyei deix. Naaiv jiex huaav bung jauv naaiv. Duqv naaiv, domh congx yietc ndorn nyaanh hnangv. Zuqc tengx ninh maaiz deix. Ninh mbuo zuangx daaih mbuo mv tengx ninh maaiz yaac, ninh mbuo mv duqv maaiz oc. Dingc hnoi naaiv mbuo yaac, ninh mbuo mv zuangx naaiv mbuo yaac mv duqv nyanc aqv. Jiex mv bung mangc gaax. Jiex ba'miuh bung daaih taux faaux jienv ga'naaiv, faaux jienv ga'naaiv maaic hnyouv oc. Guaix domh, watermelon. Hlo haic nyei muoz-doic. Domh guaa. O, qiex maaih deix maeqc mienh muoz-doic jangx nyei hnoi yie mbuo mbuo wuov ninh zanc hnoi maeqv nzengc nyanc niaa. Yie gorngv nziex ih nzunc daaih duqv maeqc nyanc mv duqv orqc. Naaiv zuangx naaiv jauv-hlen daaih liuz, haaix dauh yaac daaih naaiv maaiz nyanc, daaih naaiv maaiz. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, gan jienv mingh mangc gaax nor maah. Haaix ndau ni ga'maeqc mv zeiz. Nyanc nzengc aqv, maaiz nzengc aqv. Oh, right here last week, man. Se maaih maeqc camv nyei, hnangv nzengc nyei. Ninh ga'maeqc ndau niaa. $16 per bucket. Daaih lorqc. Mv maaih naaiv. Zaih mv maaih naaiv. Maaih naaiv fai nyom dueiv naaiv, fai nyom dueiv, fai mbuo dueiv. Naaiv, dopc-lai. Naaiv yie bieqc naaic mv duqv. Ok. O, janx qiex maiv maeqc mbuo, meih mbuo mv duqv lorqc, ninh mbuo ndau deix zuov jienv. Ok, gan jienv mingh, mienh muoz-doic dangh gaax mingh haaix oc. Maaih nyei. Maaih nyei dopc. O, naaiv maaih ba'jaax biouv mbu'ziex. O, mv longc nor, ba'jaax mbuo maaih. Douv duic. Douv duic. Ninh maaih lai naaiv, muoz-doic gaax. Maaih lai maaih ga'naaiv. Mi'aqv loh. Maaih duqv mbuo naaiv hnangv naaic. Gan jienv mingh gaax, daaih mingh haaix ndau oc. Bieqc cie muoz-doic. A'louc daaih, a'louc dingh norm dorngx naaiv dingh guenx aqv. Taux daaih mv longc camv longc zoqc. Naaiv jauv-hlen naaiv. Janx dingh, mienh dingh. Ok, gan jienv mingh oc. Maaiz bieqc miuc nyei lai jauv-hlen naaiv ziangx aqv, mingh nyei kangv gaax mbuo mingh haaix oc. Muoz-doic taux naaiv daaih zorqv muoc, zorqv bun maiv nziex nyei fiev gorngv dorngx gorngv san nauz nor. Zorqv muoc. Cingx gorngv san nauz nor mv zeiz oc, gorngv dorngx oc. Maiv nziex. San nauz dorn, maiv nziex naaic sieqv. Wuov daaih zorqv bun maiv nziex naaic. Heuc ninh aqv. Heuc aqv. Ok, yie mingh ngaengv gaengh. Ga'jiex mingh. Yie zorqv muoc nangh gaax nor. Buatc ndiux jienv ga'naaiv nyei gaengh ka'ndau naaiv. Mangc gaax. Daaih nor daaih korv gaengh lorqc. Zuqc dangh mangc gaax oc, mienh muoz-doic. Daaih zorqv muoc naaic duqv deix loh. Guaax sieqv muoc naaiv mbu'ziex nor naaiv. 100. 100 man. 100 ndorn naaiv muoz-doic naaiv. Orqc, naaiv gengh mv zeiz zien nyaanh zanc naaiv orqc. Norm, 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 mv zeiz. Laengz zingh oc. Ninh maaih duih, maaih twin dorn lo haaix, ninh maaih duih dauh dorn, ninh gorngv maiv duqv sieqv ninh. Mangc gaax naaiv. Duqv daaih loh mienh muoz-doic naaiv. Naaiv duqv daaih naaiv. Ok, nyei feix zorqv naaic dapv yietv gu'nyuoz. Ok, naaiv laengz zingh oc. Duqv muoc daaih loh nzuonx loh. Mbienv nzuonx bung oc. Ok, muoc yaac duqv daaih loh mienh muoz-doic. Ndui hnoi naaiv 100 ndorn mienh muoz-doic. Gan jienv mingh oc mienh muoz-doic. Gan jienv mingh dangh gaax mingh haaix. Da'nyeic kang aqv mv hiuv loh. Gan jienv mingh mienh muoz-doic hiuv gan jienv mingh. Ok nor, mbuo naaiv daaih buangh mbuo yie huaav haaix ndau yaac hiuv mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mangc gaax. Aengx yuv, aengx jiex daaih ba'miuh nyei hei naaiv, hiuv daaih biouv nor huv nzengc. Aengx taux naaiv ba'miuh hei nzengc. Naaiv ga'naaiv, daaih biouv fai hiuv naaic. Ndiangx-guaax naaiv duqv, ndiangx-guaax naaiv duqv gengh gox daaih fai haaix nor duqv mingh mienh muoz-doic naaiv. Biouv naaic kuv mienh aqv. Naaiv ziqc jorngx mv zeiz, mv zeiz naaic ziqc nyei. Guaax domh naaiv, guaax domh ziouc nor maaih, bung nor maaih wuov lai haic, caux jienv mangc gaax nor maaih lai oc. Maaih lai maaih ga'naaiv ndaang oc. Aa, naaiv camv gau naaiv. Jiex naaiv i ndorn naaiv. Doqc. Longc naaiv aqv, nyungc ga'naaiv naaiv ndaang naaiv. Nyungc ga'naaiv, nyungc ga'naaiv naaiv. Haiz ga'maeqc haic. Biei norm maeqc, biaa maeqc, i ndorn naaiv. Oix yiem naaiv mbuo biaa maaih mv zeiz. Ndaang. Duqv yiem ganh naaiv. Ganh bung haaix nor. Dongh wuov, ninh jai wuov liuz. Naaiv norqc naaiv, norqc, norm norqc naaiv. Naaiv ga'naaiv norqc mv hiuv junc ga'naaiv mienh muoz-doic naaiv. 15 ndorn nyei nor. 15 ndorn. Naaiv mbuo duqv zorngc duqv benx fai mv benx aqv? Naaiv fanh ndoih dueiv naaiv. Maaih mbuo zuqc cetv duqv benx nyei mv zeiz, gauh mbuo zuangx naaiv mv zeiz. Maaih fanh ndoih dueiv. Fanh ndoih dueiv naaiv dueiv nyanc benx oc. Mv deix, janx jangx dorh lai daaih jaa, siang norm naaiv siang nor, dorh lai daaih jaa, mv bung maaih hnyouv. Maaih jiou, jiou niaa, jiou niaa. Jiou, jiou, jiou nyei ga'naaiv. Jiou nyei ga'naaiv maiv hiuv. Jiou pianv, pianv. Jiou mbiungc, naaiv jiou mbiungc mbuo nyei naaiv. Jienv mingh mangc gorngv mienh muoz-doic. Ov, fanh ziu. Biaa ndorn nyaah fanh ziu naaiv mbuo naaiv. Yaac duqv longx, mienh muoz-doic jaaix yaac jaaix mbiaauc yaac mbiaauc daaih mangc daaih. Cuotv naaiv muoz-doic naaiv ba'miuh hei hlo nyei lorqc naaiv. Naaiv maaih mbiaec sui mbiaec itv lorqc naaiv. Daaih maaih norm lorz nyei, jangx lorz mv duqv lorz. Yaac camv naaiv. Lorz deix ga'naaiv gaax. Haiv, haiv nzangc tin nzangc deic muoz-doic nyanc mv hingh lorqc naaiv. Ba'miuh maaih fangx naaiv jienv hmeiv nyei, mienh muoz-doic mbuo mienh mv gaengh buatc oc. Yie mbuo mienh mv buatc jiex naaiv Meiv Guoqv maaih ba'miuh hnangv naaiv. Mbuo mienh nyei fangx mv gaengh maaih oc. Maaih ba'miuh hnangv mienh muoz-doic. Haiv camv ga'naaiv, ndui-ndui nzangc nzangc naaiv. Nyanc hnyouv naaic muoz-doic maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei, haaix dauh nyanc hnyouv maaiz hnyouv, eix zuqc hnyouv maaiz hnyouv oc. Camv ga'naaiv. Yie jiez gorngv mungv nor, mungv mungv. Maaiz duqv jiou, maaiz duqv norm norqc, maaiz naaiv, jiu biouv, naaiv, maaiz duqv ga'maeqc hnangv muoz-doic naaiv. Hello. Bieqc gorngv maaiz duqv mbuo naaiv muoz-doic. Nyei jiu biouv naaiv, nyei jiu biouv naaiv nor naaiv. Naaiv, naaiv haaix nyungc ga'naaiv biouv? Naaiv mbuo heuc norm diuh hnyouv, diuh mbuov. Diuh hnyouv naaiv, mienh muoz-doic naaiv mbuo norm diuh hnyouv oc. Hiuv duqv nyanc la'lauh la'kuqv nyanc jangx duqv. Mbuo norm diuh hnyouv, mv daaih norm diuh jorng naaiv. Cuotv daaih mienh muoz-doic maaiz duqv mbuo naaiv naaiv. Jiou, buangv ziouc kuotv lorqc naaiv. Deix naaiv wuov, fai mbouh dueiv, fai nyomv dueiv, mienh muoz-doic naaiv. Fai nyomv dorn, fai mbouh dorn yuv nor naaiv hlo naaiv. Daaih naaiv biouv, daaih yuv nor maaih ndortc camv aqv. Jaax biouv naaiv. O, maaih nyanc la'hopv naaiv. O, naaiv plum. Ok, mienh muoz-doic nzuonx loh, gorngv muoz cuotv daaih. Maaiz ziangx ga'naaiv loh. Daaih yietc nzunc norm daaih hnangv nor, mienh muoz-doic. Yietc nzunc daaih maaiz jienv mingh. Ok, gan jienv mbuo nzuonx, mienh muoz-doic. Maaih dauh ganh cuotv lorqc, dangh dauh cuotv daaih naaiv mbuo nzuonx aqv. Nzuonx daaih naaiv domh jauv daaih nor, mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv lungh oc oc wuov, mingh saau, mingh zorqv gu'nguaaz muoc wuov, muoz-doic, nzuonx daaih naaiv domh jauv daaih, lungh oc oc wuov, mangc gaax cie. Oc oc, mv baac yuoqv nyei, mienh muoz-doic naaiv. Ninh mv za'gengh bieqc wuov lungh juangv lungh aqv, maaih i ziex hlaax nyieqc mv baac ganh nyungc deix, mienh muoz-doic, maiv nangc ndongc wuov yuoqv, yuoqv nyei lorqc mv baac ganh nyungc aqv. Ziouc deix ga'ndau bun meih mbuo mangc. Gan jienv mbuo mingh, caux jienv mbuo mingh oc, mienh muoz-doic, nzuonx jienv yiem loh. Mbuo mbuo biauv oc. Mienh muoz-doic, nzuonx taux biauv daaih loh. Nzuonx taux biauv daaih loh. Mingh saau hei hlaax mingh zorqv liuz gu'nguaaz nyei muoc oc, mingh saau hei hlaax nzuonx taux biauv daaih, mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc oc. คลิปบ้านๆ hnangv, mingh saau hei la'haaix. Ih hnoi jiex naaiv juov nyei mingh saau, ziux deix bun meih mbuo mangc gaax yie mbuo mingh haaix. Yie mingh haaix zoux hnyouv lorqc, mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc. Biauv daaih yuoqv deix nyei. Ndau wuov lungh orv orv nor, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv. Da'hnangv yie gorngv wuov yuoqv yaac ganh nyungc deix dien nyei lorqc, mv za'gengh yuoqv yaac mv zeiz hnangv ih hnoi wuov. Ok, mienh muoz-doic, yie buangh mbuo yiem diuh norm clip oc. Mangc liuz norm clip gorngv buatc oix mangc nyei, kuh mangc nyei, tov mbuo daaih zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc, laengz zingh mbuo guangc ziouc bieqc daaih mangc. Mv haih ziux, mv haih zoux mv baac meih mbuo yaac zorqv jienv ziouc bieqc daaih mangc oc, mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mangc gaax njang hnoi yie mingh haaix, mingh haaix bung yie zoux haaix nyungc naaiv yie ziux bun mbuo mangc oc. Norm clip naaiv yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh duqv buangh mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn yietc zungv oc.